Фӕззӕг йӕ тыхы бацыд, гӕнӕн ис ӕмӕ къӕвдатӕ дӕр сарӕх сты, фӕлӕ уын мах нӕ телехъазты хъарм уылӕнтӕй уӕ фӕлладуадзӕн изӕр саив кӕндзыстӕм. Уӕ изӕр хорз уын зӕгъын не ппӕт сфӕлдыстадон къорды номӕй. Ногӕй та эфиры нӕ хъӕлдзӕг равдыст Зӕгъай. Нӕ уазджыты мах раздӕрау фӕлварӕм ирон ӕвзагӕй. Исты хинӕйдзаг фӕлтӕрӕнтӕ сын сӕ размӕ рахӕссӕм, афтӕмӕй. Уӕвгӕ, уый хъазӕн ныхас у. Искӕй нӕ цӕсты фтауын нӕ фӕнды ӕмӕ йӕ кӕнгӕ дӕр нӕ кӕнӕм. Уымӕ гӕсгӕ та раздӕрау нӕ телехъазты фӕзмӕ хонӕм, кӕйдӕриддӕр фӕнды, уыдоны. Чи зоны, ӕмӕ уе хсӕн ӕвзаджы цӕттӕ дӕсны рауай-бауай кӕны ӕмӕ йӕ йӕхӕдӕг дӕр нӕ зоны. Махӕн уымӕн ӕххуыс кӕндзыстӕм. Фӕлӕ 100 хатты фехъусынӕй иу хатт фенын хуыздӕр у. Уымӕ гӕсгӕ батагъд кӕнӕм нӕ абоны уазджытӕм. Ӕнхъӕлмӕ мӕм кӕсынц. Цом ӕмӕ сӕ базонӕм, стӕй сӕ ирон ӕвзагӕй дӕр бафӕлварӕм. Уӕдӕ куыд загътон, афтӕмӕй абон мах нӕ уазджытӕн хъуамӕ зӕгъӕм ӕгас цуай ӕмӕ сын ныртӕккӕ сӕ нӕмттӕ базондзыстӕм. Нӕ фыццаг уазӕг Джиоты Виталий, Ногиры культурӕйы галуаны сӕргълӕууӕг. Ӕгас нӕм цу, Виталий. Дзӕбӕх у, дзӕбӕх. Бузныг. Нӕ дыккаг уазӕг Дзантиаты Светланӕ, зарӕггӕнӕг ӕмӕ уый дӕр культурӕмӕ цыдӕр бар дары. Цы, уый та ныртӕккӕ фӕстӕдӕр базондзыстӕм. Цыдӕр. О, гас нӕм цуды дӕр, Светланӕ. Байрай, стыр бузныг, кӕй нӕм бадзырдтат абон студимӕ. Стыр бузныг сымахӕн. Тӕрхонгӕнӕг дӕр уын чи уыдзӕн, уый бацамонон. Куыдзойты Анжела, филологон наукӕты кандидат, Ирон ӕвзаджы дӕсны. Истӕмӕй фӕрӕдтӕн, Анжела, гас нӕм цу. Уый дарддӕр бӕрӕг уыдзӕни фӕрӕдтӕ ӕви нӕ. Емӕ хор, мӕ зӕрдӕмӕ афтӕ дзурын, цыма ӕппындӕр ницӕмӕй. Бузныг. Емӕ райдайӕм уӕдӕ. Нӕ фыццаг хӕслӕвӕрд хӕслӕвӕрд схонӕн дӕр ӕй уыйас нӕй, фӕлӕ нӕ фӕнды, цӕмӕй сымах ныртӕккӕ уӕхи базонын кӕнат адӕмӕн. Уӕ хъӕуты уӕ зонынц. Мах дӕр уӕ ныртӕккӕ базыдтам, фӕлӕ нӕм чи кӕса, уыдон дӕр хъуамӕ зоной, чи стут ӕмӕ цы стут, ӕмӕ кӕмыты ӕмӕ куыдтӕтӕ ахуыр кодтат, ӕмӕ куыд куыстат ӕмӕ куыд хъомыл кодтат, уыдӕттӕ. Дӕрдтыл ацыдтӕн кӕмдӕрты мӕхӕдӕг дӕр, фӕлӕ уӕддӕр. Ӕмӕ уӕдӕ табуафси Светлана дӕуӕй райдайдзыстӕм, кӕм райгуырдтӕ, кӕм хъомыл кодтай ӕмӕ афтӕ дарддӕр. Табуафси. Ӕрцымыдисагӕй цы радзурон, дын хуымӕтӕг ольгинскӕйаг чызг чызджытыл барын нырма мӕхи бамбӕрстатӕй, нӕ? Чызджыты хуыздӕр зӕгъгӕ зӕгъ. Стыр бузныг. Хъомыл кодтон интеллигентон бинонты хсӕн. Мӕ мад ӕмӕ мӕ фыд тынг кӕддӕриддӕр ахуырыл хӕцӕг адӕм уыдысты. Фӕлӕ мӕ фыды мад афтӕ дзырдта, сӕныккӕй, дам, куыд фӕзӕгъынц, сӕгъӕй уӕрӕк нӕ гуыры, зӕгъгӕ. О, раст у, айрох мӕ. Уый, ӕвӕццӕгӕн, мӕ мах бинонтӕм нӕ хаудис, уымӕн мӕ ахуырырдӕм здӕхт нӕ уыдтӕн, фӕлӕ уарзтон аивады кусын, хуыйын, нывгӕнын, зарын, кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы. Ма кӕд мӕ исты рауади абон уыцы ӕртӕ миниуӕгӕй, уӕд бузныг Хуыцауӕн. Ӕмӕ ахуыр та кӕм кодтай? Ахуыр кодтон Цӕгат Ирыстоны университеты физикон-техникон факультеты хуыйджыты конструкторыл. Ис Ис Ис, ис. Фӕлӕ мӕ зӕрдӕмӕ... Ӕвӕццӕгӕн ӕгӕр раджы раирвӕзтӕн уырдыгӕй. Ды дӕр ма ахуыр кодтай? Уым ӕндӕр ран. Цыдӕр бавӕййӕм кӕрӕдзийӕн. Уӕдӕ, уӕдӕ. Ирон адӕм хӕстӕджытӕ сты кӕрӕдзийӕн. Ацы ран ахуыргӕнӕг ма ахуыргӕнинаг стӕм. Ӕмӕ ма бахатыр кӕн. Ӕмӕ ме рыгонӕй ерынмӕ мӕм ис ахӕм зонд, мӕ зӕрдӕмӕ цы нӕ уа, еуыл еуцы хабарыл сахат дӕр нӕ бахардз кӕндзынӕн. Мӕ зӕрдӕмӕ нӕ цыдис. Стӕй хъуыдытӕгӕн байдыдтон, дарддӕр цы кӕнон, зӕгъгӕ. Бацыдтӕн хуыйджыты лицеймӕ, цыппӕрӕм лицеймӕ, мӕ мӕ уым сахуыр кодтой. Цымыдисаг куыннӕ у, фӕлӕ зарын. Уыдис Ӕмӕ мах ныртӕккӕ цыдӕртӕ базондзыстӕм, мӕнмӕ гӕсгӕ. Афтӕ уыди хабар. Стыр бузныг музыкалон къорды ахуыргӕнджытӕн Хацъӕты Земфира, Лев Булай, уыдон мӕ сахуыр кодтой зарын. Раргом кодтой мӕ курдиат. Фӕлӕ, фӕлӕ, Светлана, мӕ дӕ зӕрдӕмӕ цӕуыннӕ цыди, цы дӕсныйад истай, уый? Уымӕн мӕн, мӕн фӕндыдис Тыххӕй дӕ батардтой? Афтӕ дӕр уыдис. Нӕ загътон, мӕ мад мӕ мӕ фыд интеллигенттӕ уыдысты мӕ ахуыр ахуырмӕ. Ахуыр уыдис сӕ девиз. Стъол тымбыл къухӕй Тымбыл къухӕй ныццавта, о, уыдис ахӕм хабар дӕр. Ӕмӕ университетмӕ, зӕгъгӕ, ӕмӕ мӕн та фӕндыди дизайнерӕй уӕвын. Куыд загътон раздӕр, афтӕ, ӕмӕ дзы уым та нӕ уыдис ахӕм ахуыры хайад. Ага. Хорз. Бузныг, Светлана, фӕлӕ ма мӕм иу фарст ис. Зӕгъӕм, хуыйӕджы дӕсныйад нӕ. Зарыныл дӕр дӕ ничи сахуыр кодта, ӕппын дӕ зӕрдӕ ницӕмӕуал ӕхсайдта? Куыд загътон чысыл раздӕр, афтӕ ма уарзтон тынг нывгӕнын. Фӕлӕ мӕмӕ гӕсгӕ уыдаин нывгӕнӕг. Афтӕ мӕ мидӕг куы нӕ мардаид нывгӕнӕгад. Ма мард уый цӕмӕй зоныс? Нӕ, курдиат фаг нӕ уыди. Мӕмӕ гӕсгӕ. Мӕ афтӕ кӕсы. Мӕ хорз, дӕхицӕй хуыздӕрӕй чи зондзӕн, Светлана. Бузныг. Фӕлӕ абон дӕ ныхмӕлӕууӕг чи у, уымӕ дӕр байхъусӕм. Табуафси Джиоты Виталий. Дзӕбӕх. Райгуырдтӕн Ногиры. Ногиры скъолайы фӕахуыр кодтон. Скъоламӕ куы зыдтӕн, уӕд кафджытӕн дӕр, Доулимӕ дӕр, ӕстӕм къласы музыкалон скъолайы Доули байгом кодтой мӕ Доулимӕ бацыдтӕн уырдӕм. Стӕй иуӕндӕсӕм къласмӕ куы ахызтӕн, уӕд кусын райдыдтон. Музыкалон скъола. Скъоладзау уӕвгӕ? Скъола хсӕрдӕс азмӕ сыххӕст, мӕ гӕнӕн мын уыди кусӕн. Уый фӕстӕ дарддӕр Согу, Согумӕ бацыдтӕн ахуыр кӕнынмӕ дӕр экономикон факультетмӕ. Ерзой нӕ зыдтон. Иутӕ хуыйджытӕ, иннӕтӕ экономисттӕ, афтӕмӕй зарынц ӕмӕ кафынц. Стӕй дыккаг курсы куыдтӕн, ма клубы дӕр райдтон доли, кафджытӕн доли сӕгъдӕгӕй кусын райдтон уым дӕр мӕ. Ахуыр фӕдӕн, ахуыр та фӕдӕн, ахуырмӕ сыдтӕн афтӕ. Горӕтмӕ сыдтӕн Сыбыр ныхасӕй. Мӕнмӕ гӕсгӕ ма бирӕ цыдӕртӕ базондзысты. Ода, ода. Се ппӕтӕн ӕй ма дзур. Уый фӕстӕ ахуыр куы фӕдӕн, Ахуырмӕ цыд куы фӕдӕ, уӕд. Ахуырмӕ цыд куы фӕдӕн, о. Уӕд мӕ нӕхи аивады хӕдзармӕ райстой сӕргълӕууӕгӕй. Дыууын ӕртадзмыл ссыди афтӕмӕй. Йӕ нырмӕ уым кусын. Иу азы фӕкуыстон мӕ ӕфсадмӕ сыдтӕн. Мӕ ӕфсады фӕстӕ та ногӕй не зон. Ӕфсадмӕ куы сыдтӕн, мӕхи мидӕг хъуыды кодтон, ӕвӕццӕгӕн нал Нал баздӕхтӕн. Нал ӕвӕццӕгӕн мӕ нал бафӕндджын, фӕлӕ ссыдтӕн мӕ та хӕусы куыст кӕнын райдыдтон, доли дӕр сагътон кафджыты ӕмӕ сӕргълӕууӕгӕй дӕр куыстон. Мӕ ныр дӕр ма уым. Ныр дӕр уым. Ага. Виталий, зӕгъ-ма, дӕу дӕр фӕрсын. Зӕгъӕм, уыцы дӕсныйад, ха, экономикӕ бамбӕрстам, уырдӕм ахуырмӕ цыдтӕ. Фӕлӕ мӕнӕ цы дӕсныйадыл хӕст дӕ ныр, уый куы нӕ уыдаид, уӕд та цы? Не зон, мӕхӕдӕг дӕр ыл бирӕ фӕхъуыды кӕнын. Доулийӕ куы нӕ сӕгъдин, уӕд цы кусин Мӕнӕ Светланӕн йӕ ныййарджытӕ йӕ куыд батардтой, дӕуӕн ахӕм уынаффӕгӕнджытӕ нӕ уыди? Мӕн дӕр экономикон фаг. Мӕн мӕ мадмӕ бӕргӕ театральныймӕ ӕрвыста. Ну, нӕхи аивады хӕдзары театры дӕр хъазӕм. Мӕ мад та у ирон ӕвзаджы ахуыргӕнӕг. Сӕрдӕ бахъуыд абоны дӕ. Ӕз ӕвӕццӕгӕн сахарадоны куыстай. Хорз адӕймагӕй куыстай, ды зын афтӕ зӕгъдзынӕ. Сахарадон дӕр ӕвзӕр нӕу, ныртӕккӕ зӕхкусӕг, хӕдзардарӕг у. Бузныг, Виталий, бузныг, Светлана. Уӕ радзырд мӕнмӕ гӕсгӕ тынг мидисджын уыди, фӕлӕ ныхасы бар Куыдзойты Анжелӕйӕн дӕ хорзӕхӕй дӕ хатдзӕгтӕ цы фехъуыстай, уымӕн. Хатдзӕгтӕ. Юра, цы хатдзӕгмӕ ӕрцыдтӕн, уый зоныс. Уый ӕвӕццӕгӕн стыр амонд у адӕймагӕй Сывӕллонӕй дӕр куы зона, цӕуыл хъуамӕ хӕст уа, цы курдиат ӕм ис ӕмӕ йӕ ныййарджытӕ дӕр йӕ фарс куы хӕцой ӕмӕ йын куы зӕгъой, мӕнӕ уымӕ рӕвдздӕр дӕ, уымӕ дӕсныдӕр дӕ, ӕвзыгъддӕр дӕ ӕмӕ йӕ уый уыцы хъуыддаг скӕны дӕ фидӕны царды хъуыддаг, зӕгъгӕ, нӕ? Фӕлӕ ацы дыууӕ ӕрыгон адӕймагӕн афтӕ нӕ рауадис. Къахыртӕ фӕндӕгтыл ауадысты. Фӕйнӕ дипломы райстой, фӕлӕ уӕддӕр бамбӕрстой, ӕндӕр цӕмӕдӕр сӕ зӕрдӕ кӕй ӕхсайы ӕмӕ царды адӕймаг ӕвӕццӕгӕн хъуамӕ йӕ бон цы у, цы зоны, цӕмӕ арӕхсы, уый куыст кӕна. Ӕмӕ уӕддӕр о, о. Ӕмӕ уый уымӕй дӕр, уымӕн дӕр тынг стыр хъару хъӕуы. Уымӕн ӕмӕ афтӕ алыварс куы акӕсӕм иураны, стӕй сымахмӕ дӕр дзурын, тынг бирӕ ахӕм ӕнамонд адӕм ис. Сӕ куыст нӕ уарзынц, Афтӕмӕй сӕм тых нӕ разындис, ӕмӕ ахӕм ныууадзон ӕмӕ цӕмӕ ӕвзыгъддӕр дӕн, цӕмӕ хуыздӕр арӕхсын, уыцы куыст кӕнон, зӕгъгӕ. Ӕмӕ сӕм ахӕм хъару нӕ разынди, ӕмӕ уый ӕнамонддзинад у. Сымах та уыцы амондджын хъуыддаг бакодтат, уыцы къахдзӕф бакӕнын уӕ бон бацис, ӕмӕ уӕ зӕрдӕ цӕмӕй райы, уӕ зӕрдӕ цӕмӕй рухс кӕны, мӕ адӕмы зӕрдӕтӕ цӕмӕй рухс кӕнут, уымӕ ӕрбаздӕхтыстут, мӕ уыцы куыст кӕнут. Ема скъолайы дыууӕ баллы уый ӕвзӕр у, фӕлӕ махмӕ дыууӕ баллы уый ӕппӕты хуыздӕр бӕрӕггӕнӕн у, ӕмӕ фӕйнӕ дыууӕ баллы уал вӕрӕм. Нӕ иумӕйаг хыгъдӕн дӕр нӕ иумӕйаг хыгъдӕн дӕр уыд нырма ницы ма уыд фӕйнӕ дыууӕ баллы, нӕ? Ӕмӕ цӕуӕм дарддӕр. Светлана, дӕ зарӕггӕнӕг кӕй дӕ, уый нӕ рох нӕ уыдзӕн, цалынмӕ нӕ программӕ фыссӕм, уӕдмӕ, ӕмӕ ма гӕнӕн ис, гӕнӕн ис нӕ, фӕлӕ мӕ зӕрдӕмӕ афтӕ дзурмӕ раздӕхдзыстӕм уыцы хъуыддагмӕ, фӕлӕ ныртӕккӕ та уал уӕ цы бакӕнын хъӕуы, уый уын зӕгъон. Фӕзынд дзӕбӕх ныхӕстӕн дӕр кӕрон ӕрцӕуы. Ныр бавналӕм нӕ хӕслӕвӕрдтӕм. Ӕмӕ нӕ фыццаг хӕслӕвӕрд цы уыдзӕн? Мах уын ныртӕккӕ радыгай ӕвдисдзыстӕм иугай дзырдтӕ, уӕртӕ нӕ размӕ цӕхӕртӕ чи калы, уыцы фӕйнӕгыл. Ӕмӕ дзы сӕ бынӕттӕй кӕцыдӕр дамгъӕтӕ хъӕудзӕн баивын, цӕмӕй дзы ног дзырд рауайа. Цӕттӕ стут? Иу хатт мын мӕнӕ хъуыдыйӕ кӕндзынӕн Анжела Цыбырты Шота дӕр афтӕ загъта зарӕггӕнӕг. Фӕрсын сӕ цӕттӕ зӕгъын стут ӕмӕ дам нӕ фӕлӕ дам нын цы гӕнӕн ис, зӕгъгӕ. Цӕттӕ дӕ? Нӕ дӕн, фӕлӕ мын чи Кӕмӕй райдайдзыстӕм, уый та чи уыдзӕн? Куыд дӕ фӕнды, Светлана, дӕхӕдӕг равзар. Куыд разамонӕг, афтӕ ӕвӕццӕгӕн. Емӕ хорз. Чидӕр йӕхӕдӕг сразы, науӕд кӕрӕдзимӕ амонын райдайынц. Емӕ табуафси Светланайы фыццаг дзырдмӕнӕн равдисут. Мӕнӕйы рӕбын. Ӕрдзы кӕцыдӕр дамгъӕтӕ хъӕуы баивын ӕмӕ дзы хъуамӕ рауайа ног дзырд. Хъуамӕ рауайа ног дзырд. Студенттӕ ахӕм хъазтӕй арӕх фӕхъазынц лекци сӕ куы фӕцымыдис кӕны, уӕд иу даргъ дзырд ныффыссы ӕмӕ йын йӕ дамгъӕтӕ ӕндӕр дзырдтӕ аразы. Зӕгъӕм, зымӕг дӕ цӕстытыл куы ауайа, Ага, Виталия базыдта. Зымӕг дӕ цӕстытыл куы ауайа, уӕд мӕнӕ сывӕллӕттӕ искуы иу хатт ахӕм дзӕбӕх ранмӕ фӕтагъд кӕнынц, цӕмӕй дзы цы кусой. Цы кусой? Мӕхи ницы Быран? Быран. О, раст. Базыдтон ӕй. Виталий дзырд? Мӕнӕн дӕр ацы зӕрд. На, мӕнӕ Дӕр дӕ ницы фӕнды. Дусын. Дусын. Ӕз ӕй базыдтон. Кӕрӕдзи хӕслӕвӕрд базыдтам. Нуд чи ис? Нуд. А, хъуамӕ дамгъӕтӕ иууылдӕр уой, нӕ? О, дамгъӕтӕ иууылдӕр, фӕлӕ сын сӕ бынӕттӕ куы байвӕрд, ног дзырд рауайдзӕн. Фӕлӕ, фӕлӕ, фӕлӕ. Зӕгъӕм, мӕнӕ чидӕр фӕуайы цавӕрдӕр фӕндагыл ӕмӕ йӕ къах фӕиртӕст ӕмӕ цы бакодта? Фӕцӕйхауд. Фӕцӕйхауди, фӕлӕ. Фӕлӕ нӕ хауди. Светлана Жумшей. Ага. Зын у дӕхи ныхӕстӕ базонын тынг зын у. Ӕртӕмӕ дын нымайын. Фӕцудын, фӕлӕ цудын. Цудын, о, о, о. Дарддӕр Светланайы дзырд. Мӕнӕй сӕрфын. Сӕрфын, фӕрсын. Фӕрсын, ага. Виталий дзырд. Архив хъазди ахӕм хъазтӕй. Тӕзӕн. Тӕзӕн. ахуыргӕнӕг. О. Дзӕнӕт. Дзӕнӕт, кӕс-ма. Светланайы дзырд фарн бирӕ. Мӕлын. Лымӕн. Лымӕн. Фӕлӕ сабырдӕр. Цӕмӕй зонынц? Виталийы дзырд. Ссарын. Ссарын. Светлана, исты хъуыдытӕ дӕм и? Мага нырма нӕма ссарын. Иу цыбыр гыццыл ын баххуыс кӕндзынӕн. Йӕ кӕрон ӕнӕивгӕйӕ баззайдзӕн. Уый бамбӕрстам. Иу дамгъӕ. На, кӕс-ма, куыд мӕ къахы. Мӕнӕ йӕ хъуамӕ ма фехъуса. Рас. Сабыр. Кӕс, кӕс, кӕс. Ссардта ӕмӕ сын цы ми бакодта? Мӕ нӕ зыдтон, ахӕм ныхас ис. Уый ӕддӕмӕ Зӕгъӕм, Рассын. Рассын. О, Рассын. О, о, ссад, зӕгъӕм. Светланайы дзырд. Мӕнӕй. Ӕнгуыр. Так, ӕнгуыр, ӕнгуыр, ӕнгуыр. Тынг ӕнцон ныхӕстӕ Светланайӕн. Дӕхи бафӕндыди, цӕмӕй уый райдайа. Гуырын. Гуырӕн, гуырӕн. Гуырӕн, о. Виталий дзырд. Тӕбын. Бынтӕ. Бынтӕ. Светланайы дзырд. Гӕрах. Гӕрах. Хӕраг. Хӕраг. Ӕмӕ Виталий дзырд, кӕронбӕттӕн дзырд. Хибар. Хибар. Ныртӕккӕ уыцы змӕлд тынг кадджын у нӕ республикӕйы. Ӕхца сын нӕ фидынц, фӕлӕ уӕддӕр тынг ӕххуыс кӕнынц адӕмӕн, уыдон чи сты. Ага. Ӕвӕццӕгӕн у тынг зын ныхас иронау. На-а, на-а. Ӕмӕ ерын фыццаг, фыццаг дамгъӕ гъ куы уаид, Ага. уӕд ӕй бирӕгъ схонид. Нӕ, ӕмӕ дзы ӕнӕй. Ӕдӕрджынӕй, нӕ? Фондз дамгъӕ йеддӕмӕ не сты. Ӕртӕмӕ та райдайӕм уымӕй. Фӕлӕ ма, фӕлӕ. Фӕйнӕ кӕнынц, йӕхи фӕнды ӕмӕ афтӕмӕй. О. Хибар. Афтӕмӕй йӕхи фӕнды, афтӕмӕй. Йӕхи фӕнды, нӕ? Йӕхи фӕнды цавӕрдӕр хорздзинӕдтӕ кӕнын, ӕххуыс кӕнын. Фӕлӕ йын хца нӕ фидынц. Мӕхи фӕнды, цӕмӕй йын ма фидой. Фыццаг ӕртӕ барсты. О. О. Бархи. Бархи. О, бархионтӕ. Фӕлӕ никуы фехъуыстон ахӕм Бархионтӕ. Бархионтӕ. Кӕддӕр ма фехъуыстон. Волонтер, зӕгъгӕ, кӕмӕй фӕзӕгъынц. Волонтер иронау бархион. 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 О, о, о. Мӕнмӕ гӕсгӕ тынг хорз. Тынг хорз, ну фӕлӕ иттӕг хорз. Афтӕмӕй дарддӕр афтӕ кӕсӕуой, уӕд уӕлахиздзаутӕ уыдзысты. Фӕйнӕ фондз дзырды сӕм ӕрхаудис ӕмӕ нырма ӕвӕццӕгӕн экран нӕ фӕзындысты, афтӕмӕй-иу сӕ базыдтой. Цыг-цыг. Фӕйнӕ дыууӕ баллы. Фӕйнӕ дыууӕ баллы та. Афтӕмӕй нӕ иумӕйаг хыгъд сси цыппар-цыппар кӕнӕ рӕдийын уыд. Ага. Фӕлӕ цӕмӕй Виталимӕ Светлана афтӕ ма зӕгъой мӕ хӕрзынцон хабӕрттӕ сты. Нӕ абоны Ма сӕ тӕрсын кӕд дарддӕр ноджы нцондӕрӕй архайдзысты. Уый ӕртӕккӕ фендзыстӕм. Зӕгъут-ма, Виталий, Светлана, нымӕцонтӕ та цы сты? Тӕхуды. Мадам никуы кастӕн равдыстмӕ, зӕгъгӕ мӕм мӕ гӕсгӕ уӕддӕр федтай. Тӕхуды. Цифрӕтӕ. Цифрӕтӕ, о. Ага. Цӕмӕн фӕрсын, уый дӕр бамбӕрстаиккат. Гыццылӕй барын райдтон. Ӕмӕ, ӕмӕ уый хорз у. Ӕртӕккӕ цы бакӕндзыстӕм? Равдисдзыстӕм ын цавӕрдӕр нымӕцтӕ. Иутӕ дзы уыдзысты цӕгӕйдӕр цифрӕты хуызы фыст. Уыдон хъӕудзӕнис зӕгъын иронау. Фӕлӕ дзы фыстӕй кӕй равдисӕм, дзырдтӕ, уыдон та мӕнӕ уӕ цуры цы гӕххӕттытӕ ис, уым хъуамӕ ныффыссат цифрӕтӕй уӕхӕдӕг. Иронау уырыссагау нал дзурын. Наа, наа. Мӕ, мӕ, мӕ зӕрдӕ афтӕ дзуры, цыма дзы бирӕ рӕстӕг нӕ бахъӕудзӕн. Мӕнӕ ныртӕккӕ цы федтон, уый фӕстӕ. Кӕмӕй райдайдзыстӕм, кӕ? Куыд дӕ фӕнды, Светлана? Бартӕ химӕ райсинаг у мӕнмӕ гӕсгӕ, Светлана. Фӕнды дӕ райдайон? Цӕмӕй дӕ нынчондӕр уый фӕстӕ уый тыххӕй райдайон. Ӕмӕ райдайдзыстӕм ӕдӕ Виталийӕ. Уӕдӕ равдисут ма нын Виталийы фыццаг нымӕц. Мӕнӕйы. Нӕй хъуамӕ иронау О, иронау зӕгъ. 565 миллионы. 665 мины. Ӕмӕ 656 сомы. Иттӕг хорз. Цӕгӕйдӕр иттӕг хорз. Никуы никуы ма ничи семӕ афтӕ Афтӕ ӕнцонӕй ничи ма сарӕхсти. Светланайы нымӕц. Мӕнӕй. Уыдон милуантӕ нал сты. Уӕдӕ цы сты? Миллиардтӕ. Ага. Ӕмӕ? 772 миллиарды, 277 милуаны, 272 мины ӕмӕ 707. Ӕрцысты уый нӕ зонын. Бахатыр кӕнут, фӕлӕ дӕу физтехы дӕу та фаг. Цы хуыцау ордӕм сарӕзта ирон филологийы факультетмӕ цӕуын ӕрбацыдыстут? Ахуыргӕнджытӕ сты, мӕнӕн фаг у. Раст зӕгъгӕ, никуы ма сын ничи загъта, мӕнӕ афтӕ ӕнӕ рӕдыдӕй ӕмӕ ӕнӕхъуыдыгӕнгӕйӕ. Зариф Арсеньевна, стыр бузныг. Уый чи у, уый дӕ ахуыргӕнӕг? Ахуыргӕнӕг, ирон ӕвзаджы ахуыргӕнӕг. Немӕ гайтма тынг бацархайдта. Дарддӕр Виталийы нымӕц дзырдтӕй фыстӕй. Мӕнӕ Уый у 34 ахат кӕн, уыдон дӕр фыссын хъӕуы. Уӕдӕ, 34 ахат кӕн фӕндзай ӕхсӕзыл ӕмӕ дзы рауайдзӕн 1904. Ӕмӕ дзы рауайдзӕн иу мин фара, фӕлӕ ма фӕлӕу. 34, мӕхӕдӕг ӕй бакӕсон, 34 ахат кӕн фӕндзай ӕхсӕзыл, не? Ага. Так ӕмӕ нымайгӕ дӕр куы бакӕнӕм, мыййаг. Ӕмӕ дзы рауайдзӕн афтӕ сӕ нӕуи ныффыссон. Иу нӕуи, нӕуи, хо. Ӕмӕ дзы рауайдзӕн иу кӕс-ма, куыд ӕнцон сӕм кӕсынц. Ӕз та тӕрсгӕ-ризгӕ цӕттӕ кодтон ацы хӕслӕвӕрд зӕгъын. Та Юра куыд хорз у, ӕмӕ нын ацы ерыс иу хаттӕй иннӕ хатмӕ иугӕндзон кӕй сси. Куыд кадджын кӕны. 1900. Цыппар. Цыппар. Дарддӕр цӕуӕм уӕдӕ Светланӕйы дзырдтӕ. 7998 байуар нӕуӕдз ӕртӕйыл ӕмӕ дзы рауайдзӕн 86. Так, Афысси. О. 7998. Зӕгъ-ма сӕ кӕд дих кӕнын дӕр. На, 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 на. 98. Ага. Байуар нӕуӕдз ӕртӕйыл. Байуар нӕуӕдз ӕртӕйыл. Ага. Ӕмӕ дзы рауайдзӕн 86. 86. Мӕнӕ диссаг, ӕппындӕр нӕ рӕдийынц. Кӕсын сӕм ӕмӕ хъӕуын раст фыссын. О, да. Фӕлӕ мӕнӕй амӕн та цы бакӕндзӕн Виталий? Аха. Иронау ӕй зӕгъун, нӕ? Иронау. 103 нӕхъӕн хайы. Аха. Ӕмӕ 79 сӕдӕм хайы. Мӕнӕ диссаг. Зӕгъынӕм, кӕд уӕддӕр фӕкъуыхцы уаид. Ногири иууылдӕр афтӕ зонынц. Бынтон нӕ, фӕлӕ сӕ фылдӕр. Сӕ процент. Светланӕйы нымӕцтӕ? 554 ӕнӕхъӕны, раст афтӕ ӕнӕхъӕны? Раст у, раст у. Ӕмӕ цыппар, 45 сӕдӕм хайы, нӕ? Сӕдӕм хайы. Сӕдӕм. Раст, о. Виталий Ольгинская дӕр фӕсте не зайынц. О, да. Мӕнӕ ацы нымӕцтӕ Виталий хъӕудзӕни ныффыссын ногӕй гӕххӕттыл, равдисут ма нын ӕй. Мӕнӕй стай фараст нӕхъӕнмӕ ӕртӕ минӕм хайы. Стай фараст нӕхъӕны? О. Ӕмӕ ӕртӕ минӕм хайы. Ӕртӕ минӕм хайы? О. Кӕддӕр дӕ бон сӕ де мхъал мӕн афтӕ. Хорз. Дӕ гӕххӕтт бахъахъхъӕн. Дарддӕр Светланӕйы нымӕц. Дыууын авд нӕхъӕн ӕмӕ аст сӕдӕйӕм хайы. Дыууын авд нӕхъӕны ӕмӕ? Аст сӕдӕйӕм хайы. Аст сӕдӕйӕм хайы. Уӕ нӕмттӕ ма дзы афыссут уӕ сыфтыл. Ӕмӕ мах ӕртӕккӕ тӕрхондоны цур ӕрӕвӕрдзыстӕм. Озоппуты Мариу, фӕлварӕн-иу куыд уыдис, афтӕ. Мах ракӕсӕм. Ӕмӕ уӕдӕ дӕ хорзӕхӕй ӕмӕ хатдзӕгтӕм ӕнхъӕлмӕ кӕсӕм. Ерысы хатдзӕгтӕм. Афтӕ ма зӕгъ, раст у. Искуы афтӕ федтай? Сыстайон хай ма уыд. Уыцы бирӕ. Махӕн абоны зӕрдӕ афтӕ барухс кодтат, сымах ацы хъуыддагӕй ӕцӕг зӕгъы Юра, мӕнӕ сымахӕн къуылымпыйаг сӕ куыд нымайут, афтӕ нырма никӕмӕн ма рауадис. Мӕ адӕймаг нымайгӕ иронау раст куы кӕна, уӕд хъуыды дӕр иронау кӕна. Уый та цӕуыл дзурӕг у? Фесӕфӕн нын нӕй. Цӕрӕнбон бирӕ. Ӕмӕ цӕуыл ахицӕн нӕ? Цӕуыл хъуамӕ ахицӕн? Фӕйнӕ дыууӕ баллы дӕр цӕуыл? Фӕйнӕ дыууӕ баллы та, нӕ? Нӕ иумӕйаг Уӕлахиздзаутӕ ӕхсӕз ӕхсӕз. Ӕхсӕз, Зынаргъ ӕмбӕлттӕ, нӕ зынаргъ архайджытӕ, Светлана, дӕумӕ у мӕ ныхас. Ӕрдӕбон куыд загътон, афтӕмӕй мӕ рох нӕу дӕ курдиат. Ӕмӕ ацы ран рекламӕйы рӕстӕг ӕрцӕуы, фӕлӕ цӕмӕй уыцы рекламӕ хъӕлдзӕгӕй бакъахдзӕф кӕнӕм, уый тыххӕй мӕ фӕнды, цӕмӕй нын ма бавгъау кӕнай дӕ курдиат ӕмӕ нын иу гыццыл скъуыддзаг кӕд гӕнӕн и, уӕд фенын кӕнай ӕмӕ азарай. Зӕрдиагӕй азардзынӕн. Табуафси. Сазарон ирон зарӕг. Куыддӕриддӕр дӕ фӕнды, афтӕ. Дӕ уарзондӕр зарджытӕй иу цы сусӕг кӕнон. Ме ӕртӕккӕ иу чысыл скъуыддзаг азардзынӕн. Табуафси. Цы сусӕг кӕнон, бирӕ кӕй уарзын, бирӕ кӕй уарзын, гъей. Мӕ иунӕг уарзон дӕумӕ кӕй бадын, дӕумӕ кӕй бадын, гъей. Мӕ иунӕг уарзон дӕумӕ кӕй бадын, дӕумӕ кӕй бадын, гъей. Афтӕ гуыцыл мӕ хъуыртӕ рисгӕ кӕнынц абон. Афтӕ. Гуыцыл хӕрхӕргӕнгӕйӕ. Ницы кӕны, ницы кӕны. Еммӕ уал ныртӕккӕ иучысыл нӕ хъазт фӕуромӕм, уымӕн мӕ рекламӕйы рӕстӕг ӕрхӕццӕ. Дыууӕртӕ минуты ӕмӕ та нӕ фӕстӕмӕ ацы студимӕ хъӕуы. Куыд загътон, афтӕ дыууӕ-ӕртӕ минутӕй фылдӕр нӕ вӕййы рекламӕ ӕмӕ та ногӕй раздӕхтыстӕм нӕ хъазты архайджытӕм. Абон уӕ уазджытӕ сты Джиоты Виталий ӕмӕ Дзантиаты Светлана, тӕрхонгӕнӕг Куыдзойты Анжела. Цӕй куыд, цӕуӕм дарддӕр, цӕттӕ стут? Цӕуӕм, цӕуӕм. Мемӕ гайтма. Кӕмӕй райдайдзыстӕм, уый фӕстӕ зӕгъдзынӕн, цы уӕ бакӕнын хъӕуы, уый. Райдайдзынӕн ӕз ацы хатт. Хорз, хорз, Светлана. Ер Сахъ фӕлӕууӕдӕ. Сӕрмӕ бахъуыди, нӕ? Цы уӕ кӕнын хъӕуы? Ӕртӕккӕ равдисдзыстӕм дзырдты къордтӕ. Фыццаг бакастӕй кӕрӕдзимӕ цыма ницы бар дарынц, афтӕ гӕнӕн ис ӕмӕ адӕймагмӕ фӕкӕса. Фӕлӕ кӕд ницы бар дарынц, уӕддӕр Светлана хъуамӕ дӕхи афтӕ дӕсныйӕ равдисай ӕмӕ дзы хъуамӕ чысыл радзырд ӕрӕмбырд кӕнай уыцы дзырдтӕй. Бамбӕрстай мӕ? Ныхӕстӕ ӕмӕ дзы кӕрӕдзимӕ, кӕрӕдзимӕ баст не сты, ӕмӕ цы хъуамӕ саразон? Иу чысыл радзырд. Хорз. Хорз. Равдисут мӕн Светланайы дзырдты къорд. Адӕм, цӕхгӕр, хид, зондджын, рӕгъау, ӕхсӕв, мӕргътӕ, сасир, ӕрвад ӕмӕ уадул. Уадул дӕр ма дзы мӕнӕ диссӕгтӕ. Дзырдтӕ ивӕн ис алыхуызон формӕтӕ цы. Хабар байсӕфта уыцы уадул. Ӕмӕ фӕдфӕдыл цӕуы ӕвисӕн фемхӕццӕ кӕнын дӕр. Куыддӕриддӕр дӕ фӕнда, афтӕ сӕ пайда кӕн. Фӕлӕ сӕ хъуамӕ иууылдӕр спайда кӕнай. Райдайӕм уӕдӕ. Ӕмӕ? Цӕй уадул ныдздзӕхст кӕнӕм. Исти ныр хъуыды кӕндзыстӕм. Мӕ зындӕр фӕлӕуу. Афтӕ мын фӕдзурынц, иу сасиры тъӕпп дам нӕ уадзыс. Уый мын ме рвад загъта. Мӕн йӕ уадул фӕцӕй къӕрцц кодтон уыцы ныхасы тыххӕй. Ӕз мӕхимӕ нысан кӕнын кӕцы дзырдтӕ. Фӕлӕ, ӕвӕццӕгӕн, мӕ раст уыди, уарзын, нал сасиры тъӕппмӕ дӕр цӕуын. Уыйадыл ӕхсӕвы ацыдтӕн кӕдӕмдӕр хуындмӕ. Кӕд чындзӕхсӕв уыди, кӕд кӕхц уыди, нӕ йӕ хъуыды кӕнын. Ӕрхсӕвыгон цӕмӕ ацыдтӕн, уый дӕр нал хъуыды кӕнын. Ӕвӕццӕгӕн мӕ боныгон нӕ фӕхуыдтой. Мӕ сӕрмӕ тахтысты мӕргътӕ, уыдонмӕ дӕр фынӕй кӕнын, ӕвӕццӕгӕн, мӕ нӕ цыди, боныгон нӕ тӕхынц уыдон дӕр. Уынгты уыдысты Хӕлынбыттырты. Уынгты. Ӕвӕццӕгӕн мӕ хӕлынбыттыртӕ уыдысты цӕгӕй дӕр. Уыдыхсӕвы кодта. Ӕцӕгӕй рассӕгъ хӕлынбыттыртӕ уыдысты. Цыдӕр зондджын уыдысты уыдон дӕр. Мӕргътӕ сӕ схонӕм. Уалынмӕ дын цӕхгӕрмӕ куы бахӕццӕ дӕн, кӕсын, мӕ хиды сӕрты рӕгъау ӕрбахизы. Уыдон дӕр кӕмдӕр ныффӕстиат сты. рӕгъау. Уыдон дӕр о, раст зӕгъыс, афӕстиат сты уыдон дӕр, ӕви кӕд чындзӕхсӕвмӕ цыдысты, нӕ йӕ зонын. Цыдӕр зондджын фос уыдысты. Уыдон дӕр иу сасир тъӕпп нӕ уадзынц, ӕвӕццӕгӕн, мӕ мӕнау. Емӕ уӕдӕ сӕ мемӕ акодтон мӕ рӕгъау. Мӕ куы рбацыдтӕн чындзӕхсӕвмӕ, уӕд мын адӕм фемдзӕгъд кодтой зӕрдиагӕй. Бузныг, дам, кӕй ӕрбацыдтӕ, фӕцин мыл кодтой, ӕд рӕгъау нӕм кӕй ӕрбамбӕлдтӕ. Кусӕрттӕгтӕ ӕрбацыдысты. Уӕдӕ, уӕдӕ. Фидын дӕр, дам, нал хъӕуы дзидзайӕн. Мӕнӕ, дам, ӕртӕккӕ иу ӕрбаргӕвддзыстӕм, иу дзӕбӕх гал. Мӕнмӕ гӕсгӕ. А, уӕдӕ мын уый тыххӕй ӕмдзӕгъд кодтой, афтӕ нӕу? Мӕнмӕ гӕсгӕ, цыма дын Светлана дзырдтӕ фаг нӕ кодта, афтӕ мӕм фӕкасти зонгӕ ма сын афтыдтаин. Фаг сты. Фӕлӕ... Мӕнӕн цоппорут, серды. Нӕ, уым дӕ Светланӕн 10 дзырды, Виталий дӕуӕн дӕр 10 дзырды ӕмӕ ма нын сӕ равдисут уӕ хорзӕхӕй. Голлаг, сӕкӕр, булкъ, ном, фондз, ныв, айнӕг, ӕгъдау, файнуст, Хуыцау. Диссӕгтӕ. Дӕ бон у мӕнӕ Светланӕйы радзырд дарддӕр ахӕццӕ кӕнын. Шагай. Куыд дӕ фӕнды афтӕ? Файнустытӕ дзы алымӕ. Хуыцауы дылолы кодта. Уӕд ус адӕм Светланӕйӕн раарфӕ кодтой. Ашы ӕгъдау чызг, дам, кӕй чызг у, зӕгъгӕ. Сӕ иу айнӕг гӕзӕхмӕ сгӕпп кодта рыгон фӕсивӕдӕй. Мӕ ныхъӕр кодта, Хуыцауӕн табу ахӕм фӕсивӕд кӕй Ирыстоны, зӕгъгӕ. Дарддӕр. Мӕ фӕстӕмӕ куы рцӕйхызти, уӕд Сӕкӕры голлаг. Уӕд йӕ файнуст йӕ разы Светланӕйӕн мӕ Амӕй, дам, сӕкӕры голлаг дӕр нӕ рантысдзӕн, афтӕмӕй, дам, нӕ хъӕн фосы рӕгъау куы скодта, зӕгъгӕ. Афтӕмӕй рӕстӕг цӕуы мӕ ысрайсом и. Фондз сахат баци. Цымӕ рахызтӕн, нӕ? Куыддӕриддӕр дӕ фӕнда, афтӕ. Афтӕмӕй мын ничондӕр у гыццыл. Фондз сахат баци ӕмӕ сыхӕгтӕ булчъытӕ сыгъдӕг кӕнын райдыдтой. Ӕвӕццӕгӕн сын рӕгъӕуттӕ фаг нӕ уыдысты ӕмӕ булчъытӕ хӕрынмӕ ӕрцыдысты. Сӕумӕрайсом булчъытӕ сыгъдӕг кодтой мӕ арфӕ кодтой дарддӕр Светланӕйӕн. А, мӕ сӕ иу иннӕйы афарста. Йӕ ном, дам, цы хуынди, йӕ ном? Светлана, зӕгъгӕ. Иу ма дзы баззад. Ныв. Ныв. Ныв? Йӕ ныв дам дӕм никуы ис. Рымысыдтӕн дам ӕй. Мӕнмӕ гӕсгӕ цӕттӕ сценарий цавӕрдӕр кинонывы. Ӕмӕ режиссертӕ дӕр цӕттӕ сты мӕнӕ мӕ зӕрдӕмӕ ма афтӕ дзуры. Тынг зын мын уыди мӕнӕ. Зын? Уыди ма нӕм кӕддӕр ахӕм хӕслӕвӕрд, цӕмӕй ӕрхъуыды кодтаиккой Жанна Габуты кӕд нӕ рӕдыйын, уӕд цыхт куы ласта, йӕ сылы куы ртагъди хӕдтӕхӕджы, ахӕм. Ёсы Мӕскуымӕ цыд, ӕз абон дӕр ма арӕх ӕрымысын. Сылы, хӕдтӕхӕг, хъӕлӕба, дон, цӕстӕнгас ӕмӕ, кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, мидбылхудт. Кӕс-ма. Хорз ӕрхъуыды кодта, фӕлӕ абон сымах уымӕй фӕстӕдӕр нӕ уыдыстут. Фӕлӕ табафси. Кӕцы йӕ зӕгъон, ай хуыздӕр уыдис, ай та цауддӕр уыди, зӕгъгӕ. Бынтон ӕмдых куы сты, уӕд. Афтӕ Радзырддӕр ма уыцы иу ӕрхъуыды кодтой. Радзырддӕр ма уыцы Иумӕйаг радзырддӕр ма ӕрхъуыды кодтой. Отличниктӕ ӕгӕпп кодтой Юрамӕ сын цы гӕнӕн и, ха, фӕйнӕ дыууӕ баллы дӕр. Фӕйнӕ дыууӕ баллы. Светланӕ ныр бал раттын хъӕуы. Уый тыххӕй мӕ разӕрд уый райдыдта, уый ӕрхъуыды кодта. А, уый мӕ бирӕ уарзыс, мӕ уый тыххӕй Ӕмӕ уӕддӕр фӕйнӕ дыууӕ, кӕд раст бамбӕрстон, уӕд нӕ иумӕйаг Нырма уал иумӕйагӕй фӕйнӕ аст баллы сӕм ис. Фӕйнӕ аст баллы. Аха. Ӕртӕккӕ бӕрӕг уыдзӕни. Цӕй мӕнӕ хертацымӕ цы бакӕндзысты? Ӕмӕ кӕсӕм. Хӕцы хӕслӕвӕрдыл мӕ зӕрдӕ дарын ӕмӕ кӕд гыццыл истӕмӕй уӕддӕр фӕтыхсиккой мӕ сӕ туг скусит, фӕлӕ. Скъола ирон ӕвзаг куыд ахуыр кодтой, фенӕм, О, о. Салӕмттӕ дӕттын та дӕ куы бахъӕуа, Виталий, тӕккӕ дӕ ахуыргӕнӕгӕн. Куы сӕ базонон, уӕд. Куы нӕ, уӕддӕр мӕхи ӕххуысӕй сӕ нӕ базонин. Ага, хорз. Ӕмӕ цы бакӕнын хъӕуы, уый зӕгъдзынӕн. Нӕ кӕронбӕттӕн хӕслӕвӕрд ныртӕккӕ уын мах равдисдзыстӕм та фӕйнӕ иугай дзырды. Кӕмдӕрты дзы дамгъӕтӕ уыдзысты уагъд. Нӕ сӕ фендзыстут. Ӕмӕ сӕ хъуамӕ зӕгъат, цавӕр дамгъӕтӕ дзы фыссын хъӕуы, уый. Цӕттӕ стӕм? Кӕмӕй райдайдзыстӕм? Цӕй, уал Виталикӕн йӕ офис ӕмӕ ӕз райдайон. Бузныг, Света, бузныг. Емӕ уӕдӕ уал нын фыццаг дзырд равдисут, Светланӕмӕ чи хауы, уый. Мӕнӕй сӕтдзынӕн. Цавӕр дамгъӕтӕ дзы иуа? Сӕттын, сӕтдзынӕн. Ага, сӕтдзынӕн. Сӕтдзы. Хорз. Ныхас нӕ хъӕнӕй журут, фӕлӕ дамгъӕтӕ цы Мӕнӕ Виталий дзырдта. Уый та мын ахӕм саддзынӕн. Бӕлӕстӕ ныссаддзынӕн. О, бӕлӕстӕ саддзынӕн, зӕгъӕм. Цыппар дамгъӕйы, нӕ? Саддзынӕн дыууӕ дзы. Ага, куысма. Диссӕгтӕ. Дарддӕр, Светлана. Б. Бӕттын. А, бӕттын. Дыууӕ Т-йы. Дыууӕ Т-йы. Виталий, кодта. Ашы ныхас гыццылӕй нырмӕ зонын. Классикон у, нӕ? Фӕлӕ код та. О, раст, раст. О, Светланайы дзырд хӕцдзынӕн. Хӕцдзынӕн. А, хӕцын. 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 Дӕ ты дӕ хъыгдары. Цы ма хъыгдары? Хӕцдзынӕн. Куыдӕй ныффысстам? Куыдӕй ныффысстам? Ныффысс уал ӕй дӕхӕдӕг. Ӕмӕ куыдӕй ныффыссис? Ӕмӕ алырдыгӕй къуылымпытӕ кӕны. Фӕлӕ фысгӕ раст куы ныккодтай, дӕ дзургӕ цӕуын нӕ кӕныс. Хӕцдзынӕн, хӕцдзынӕн. О, кӕс-ма фысгӕ раст ныккодта. Уымӕ ды дӕхӕдӕг нӕ загътай, киномӕ куы фӕкӕсын, ӕндӕрхуызон фӕкӕсын, мӕнӕн дӕр афтӕ рауади. О, хӕцдзынӕн. Нӕ Светлана сӕ аххос уыди, дӕ тыдам дӕ хъыгдары зӕгъгӕ. Хорз, мӕнӕ ацы дзырдӕн Виталий та цы бакӕндзынӕ? Стджытӕ. Стджытӕ. Стӕг, нӕ? Стӕг. Стджытӕ. Цавӕр дамгъӕтӕ дзы фыссын хъӕуы? Т мӕ Дж. Молодец. Кӕс-ма. Молодец. Диссӕгтӕ. Светланайы дзырд ссардта. Ссарын ссардта дыууӕ Т-йы. Ссард а, ссард та. Ды та. Ӕмӕ кӕронбӕттӕн дзырд деталимӕ хауы цӕугӕдӕттӕ. Ӕмӕ даргъдӕр ныхас никуы. Омӕ цӕугӕдон дӕр даргъ вӕййы. Цӕугӕдӕттӕ. Дыууӕ Т. Дыууӕ Т. Цӕугӕдӕттӕ. Цӕмӕн зӕгъгӕ, уымӕй дӕ фӕрсон? Нӕ. Хорз, мӕнмӕ гӕсгӕ та уӕддӕр. Юра, мах абон ацы дыууӕ адӕймаджы дзӕгъӕлы слӕууын кодтам кӕрӕдзийы ныхмӕ. Фӕрсӕй-фӕрстӕм сӕ слӕууын кӕнын хъуыдис, мӕ сӕ ныхмӕ та ӕндӕр искӕй. Ӕцӕгӕй дӕр. Нӕ, уӕддӕр мӕнмӕ гӕсгӕ ныр бӕрӕг у ирон ахуыргӕнӕг, ирон взаджы ахуыргӕнӕг йӕ мад кӕмӕн у, ацы хатт бӕрӕг у, нӕ? Нӕ, бӕрӕг. Ахуыргӕнӕг федтам. Фӕлӕуу, Светлана, мӕ дӕхимӕ цайп хӕссыс? Ӕз иу чысыл фӕкъуылымпы дӕн. Фысгӕ раст ныккодтай. Цӕй заргӕ нын акодтай? Диссаджы радзырд Хорз. ӕрхъуыды кодтой. Диссаджы радзырд. Табуафси, нӕ кӕронбӕттӕны хатдзӕгтӕ цавӕртӕ уыдзысты? Юра, Ирмы фӕнда, нӕ фӕнда, уӕддӕр мӕ гӕнӕн нӕй. Уымӕн ӕмӕ иунӕг ран дӕр нӕ фӕкъуылымпы сты. Иуӕй дӕр дзы мӕ бон зӕгъын нӕу, мӕнӕ лӕмӕгъдӕр уыдис, иннӕ тыхджындӕр уыди, дыууӕ дӕр ӕмхуызон тыхджын сты ӕмӕ ма сын Хуыцау сӕ хъаруйыл ноджы хъару ӕфтауӕд. Ӕмӕ ирон культурӕйы сӕраппонд, ирондзинады сӕраппонд ноджы ӕнтыстджындӕр уӕнт. Бузныг. Фӕйнӕ дыууӕ баллы ма сын Не ппӕт дӕр. дӕттӕм. Уӕдӕ фӕйнӕ Афтӕмӕй хӕрӕгсаст фӕйнӕ 10 баллы сӕ Фӕйнӕ дыууӕйӕн 10 дӕр. баллы. Абон нӕм и дыууӕ уӕлахиздзауы. Мӕнӕ Сӕ иу диссаг. Дзантиаты Светланӕ, иннӕ у Джиоты Виталий. Афтӕ дӕр уӕм и? Нӕ мӕ бахъуыди уый Хуыздӕр сӕр. загъта, уымӕн фӕстаг ерысы дзы уӕддӕр исчи фӕрӕдидзӕни. О, о. Фӕрсы мӕ, афтӕ дӕр дам уӕм и, ӕз дын ӕй бамбарын кӕндзынӕн, Виталий. Хӕрӕгсастимӕ чи ахицӕн кӕны йӕ хъазт, уыдон иннӕ хатт ӕрлӕууынц кӕрӕдзи фарсмӕ, сӕ фарсмӕ, сӕ ныхмӕ та ӕрлӕууынц ахӕмтӕ, ӕндӕр къай, афтӕ хӕрӕгсастимӕ чи ахицӕн кодта йӕ хъазт, Тынг уыдон хорз. дӕр. О, уымӕн ӕмӕ Цӕттӕ стут, нӕ? Цӕттӕ стӕм. О, мах дӕр цӕттӕ стӕм, уӕдӕ. Ахӕм къордимӕ. Ӕмӕ ма уӕм куы фӕдзурӕм, уӕд ныл-иу уӕхи ма атигъ кӕнут. Абон та уын бузныг тӕрхон уын кодта Куыдзойты Анжела, ирон ӕвзаджы дӕсны, филологон наукӕты кандидат. Нал къуылымпы кӕнӕм, уӕдӕ. Светлана, уӕ фӕндтӕ, уӕ курдиат ноджы тыхджындӕр кӕнӕд, цӕмӕ тырнут, уый та уӕ къухы ӕфтӕд. Бузныг уын, абон нын нӕ изӕр кӕй барӕсугъд кодтат, уый тыххӕй. Бузныг, сымах нӕ кӕй фӕхуыдтат, ай дӕр ын стыр бузныг. Бузныг. Ӕмбӕлдзыстӕм ма. Ӕмбӕлдзыстӕм ма. Нӕ иннӕ фембӕлдмӕ. Стӕй ма мӕ фӕнды зӕгъын бузныг, йӕ ацы равдыст чи рхъуыды кодта, уымӕн тынг хъӕлдзӕг, аив, рӕсугъд ӕмӕ, кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, Пайда. Пайда, пайда, раст загътай, пайда. Зынаргъ ӕмбӕлттӕ, райдайӕн кӕм вӕййы, уым кӕронӕн дӕр ӕнӕуӕвгӕ нӕй. Нӕ абоны фембӕлдӕн йӕ рӕстӕг фӕци, фӕлӕ нӕ зӕрдиагдӕр фӕнд дарддӕр сымахӕн удӕнцойдзинад хӕссыныл нӕ къух нӕ исӕм. Зӕрдиагӕй ӕнхъӕлмӕ кӕсдзыстӕм, иннӕ хатт нӕм чи рбауазӕг уыдзӕн, уыдонмӕ. Сымах дӕр та сӕ фендзыстут. Уӕдӕ нын нӕ курдиат дӕр ма рох кӕнут. Кӕддӕриддӕр хорз хъуыдытӕ зӕгъынӕй ӕфсӕрмы ма кӕнут, ӕнӕмӕнг та фембӕлдзыстӕм.